gordita. ¡Hola, de chico, y era quinceañera. Te dije, gordo, ya la cagaste, ve y arregla el problema. Le dije bombón, caramelo, azuquita, chocolatito. Oye, qué bonitas palabras. Lo que no es de tragar y tampoco. Lo voy a sacar a la chava que no tiene piernas, que se cayó en San Nicolás del tren, que le cortaron las piernas. No la conozco, no sé quién sea. La cucaracha, güey. ¿Por qué la cucaracha? Ya no puede caminar. Dice que estaba en el hospital y le habló a su mamá. Mamá, voy amputada. No, si estás encabronada, no me hables. Hubieras ido a sacar a bailar a la muchacha a los 15 años. Le dije, ya mami, vamos a bailar. ¿Qué crees que me dijo? No tengo idea. ¿Cuándo has visto un manjar en los hijos de un manjar? Me da gusto que bueno. Digo, no, si no quiero que me las mames. ¿Qué más decirles? Que el Pato y yo vamos a abandonar el escenario porque vamos a ir a fumar un toque de boca. Mira, para empezar yo no fumo marihuana. La marihuana hace daño, güey. La marihuana hace dos cosas nomás. Uno es la pérdida de memoria. La otra, ¿Qué lo que hace la marihuana. ¿Hay marihuana? Ya te dije que yo no fumo marihuana. Por eso es todo pendejo. Por eso no reaccionan. Mira, bueno, yo no fumo marihuana y yo reacciono. Ahora ya. Rápido, esto es rápido. A ver, dime. Si tengo 3 churros de mota y no fumo 7, ¿cuántas manzanas le tocan a cada unicornio? ¡Vamos, puto! ¡Vamos, puto! 1-0, ¡vamos, puto! ¡Sube lo que sube! ¡Vamos, puto! A ver, muy chicón, ¿cuántas le tocan? ¿Cuántas le tocan? Reacciona, güey. Los elefantes no hablan. Somos marihuanos, tú y toda tu familia. ¿Estás viendo que mi familia es marihuana, güey? No. Yo tenía un tío que era marihuana y en Tampico, y se murió bien chingón. Ay, ¿cómo se murió? Dormidito. A toda madre, güey. Culero para los dos que iban en el carro gritando de ¡frena, puta! Bueno, entonces cuéntale, güey. Mira, para empezar, yo no soy puto, güey. Bueno, yo no soy puto, güey. Préstame la pierna, mamá. Qué tan bonito, pinches cachetotes. Si tuvieran pezones de los mamados. No, a lo mejor eres puto y no lo sabes. Claro que lo sé que no soy puto. Y a ver, Ricky Martin no sabía que era puto. ¿Y cómo lo supo? Un día que se agachó y se vio 4 huevos. Bueno, pero mínimo salió del closet, Lo güey. dejó abierto, digo, es un puto. Oye, Pablito me dice, yo también soy puto. No sabíamos, compa. Tan varonil que traías cantando, oh mamá, chinga tu madre. Trabaja, puto. El otro, el Tiziano Ferro, güey. Salió declarando que también es puto. Sí, sí. No decía que las mexicanas eran bigotonas, ahora se la chinga cuando iba. Dice que estaba Ricky Martin bailando uno de sus hijos y le digo, ay papi, qué pipí tan grande tienes. Dice, ¿no has visto la de tu mamá? Ahora hay que ver, entonces vimos uno que estaba parado. ¡Adiós, putito! ¡Adiós, hijo de su chingada madre! Yo creo que tienes que tener cuidado con eso.
qué? ¿Entonces qué? ¿No se va a hacer? Ya, ¿cómo que sí? Que se va a hacer. Nadie me pregunta, yo no soy puto, güey. No sacan mota. No prestan tu cola. Te compras mamón. ¿Sabes cómo va a hacer, güey? ¿Qué vas a hacer? Te voy a cagar acá. ¿Se puede golpearse? Es bien molesto que lo vean cagar a uno. Va a ser una pinche perrilla, señor. No le estoy haciendo así, güey. Si era viendo, se me cierra el culo, güey. Por eso lo hago. Me limito. No quiero que hagas eso. Cagar. Bueno, para empezar no digas esa palabra. ¿Por qué? Cuando quieres decir esa palabra, dilo a través de una clave y yo te voy a entender. ¿Cómo que clave? Me dices, Pato, quiero cortar una flor. Y así es que quieres ir al baño. Sí, me ando cagando. Quiero cortar la flor. No tendrás papel para limpiarme el pinche florero. Se va a cagar, va a zurrar. Voy a echar una piedra, un lodo. Voy a liberar a Willy. Para empezar, aquí estás con gente decente. Pues si estás con gente decente lo disimulas. Disculpe, voy a sacar a columpiar el tamaño. Como Juana Cáceres de clavadista olímpico. ¿Cuál es esa? Que cagas y suena. ¡Clavado perfecto! ¡8! Mira, para empezar, el clavado perfecto es 10. ¿Y cómo le hago, puñeta? Se mata el 8 dedos, pendejo. El mojón de snack. ¿Cuál es ese? Que cagas, te paras y le ves elote, dorito, semilla de cacahuate. Ya entendimos. El mojón invisible. El invisible. Que cagas, te paras y no está. Yo sentí, yo lo vi. No, si traigo chocolate en la dona, hermano. El cariñoso, ¿Cuál es ese? que le jala y no se vale. A que le des cara y no me vaya, tu puto. Para casa de mi novia, no seas mamón, güey. El juguetón, El juguetón. que parece que hace pelo se regresa. ¡Ay, no! Una caca de yeso. Caga, te para y dices, ¿y eso? Ahí te va el pasito de los Tigres que van a ser campeones. Ahí va el pasito de los Rayados en la inauguración de su estadio. ¡Del Santos de Torreón! Santo de Torreón. ¡Fajuelas! ¡Fajuelas! Se dice fue afuera. ¡Afueras! Fueron un chingo de disparos, pendejo. Déjame la calmo como se calman en Monterrey. ¿Y cómo se calman en Monterrey? Sí, la dona de lluvia. Paso nuevo. Vas a hacer un paso nuevo. A ver, música para el paso nuevo. ¿Y ese cómo se llama? Ahí a la verga. Mira, Jerónimo, para empezar, no vuelvas a decir esa palabra. ¿Me llevo? No. Ah, que se te fue. No. Se me salió. Bueno, ya sabes qué palabra, ¿ok? No la vuelvas a decir. La cagué. Sí. Qué bochorno. No te preocupes, nomás no la vuelvas a decir ya. No, me siento bochornado.
Mira, bueno, mejor haz otro paso. Todo. Otro paso. Música para el otro paso. ¿Y ese cómo se llama? Carga la verga. ¿En qué quedamos, hermano? Ah, lo dije, güey. Mira, le voy a dar la seguridad mejor para que No, ya. Qué bochorno. A ver, perdón, la estoy cagando. no vuelvas a decir esa palabra. A ver, perdón. Ok. ¿Verdad? No puedo contar el chiste del niño que nació con el pito bien grande. ¿Qué te cuesta hablar así, güey?